Zinoleesky don buy new mansion, apparently worth 500 million naira. Oh boy, the money long small, sha. The money long o. You know, a lot of people think that Zinoleesky should, Zinoleesky, in fact, Naira Marley camp, Naira Marley, Zinoleesky, Sam Larry, and all those guys on that Marlian record, all of them supposed to dey suffer. You know, all of them supposed to dey suffer. Based on wetin don sup. Because of wetin happen to Mohbad. Mohbad. All of them supposed to dey suffer. But so far, so good. I no understand though. Zino still dey make money. You know, Ruger talk say, see, now I understand why Ruger dey vex for e record. Label, okay. Ruger get your own house, so good and fine. E get your own property. You know, when Ruger, because of the kind of money maybe they pay am for him record, him feel say many of all those musicians dey fake am. Someone like Zinoleesky. Because him talk say, Zinoleesky, I tell you say you go buy motor, Ferrari, you no go get fuel. Fuel to buy. Take carry that Ferrari. You know, Ruger don comot for the record label. Yeah. As e comot so, now e come understand The money dey how much e be dey make. That's why e no fit keep quiet now. E dey pain am. E dey pain am. Based on say if you say you don dey make that money, that kind of year till now, so e dey feel say e mainly no be dey make money then like that too much. Their Zinoleesky and the rest Buju no dey make money reach am. Because no be the same music we dey So that's why they come outside the vex. Ah, I'm telling you, that's why now e come gat to dey make friend with Buju now. I come say, ah, money dey this thing o, na job dey. That's why I talk say una use my money take dey bring up upcoming artists. Bring up upcoming artists. Because that Zino get money. I need to check. Ruger don sell pass Zino well well for music by far. By far. But na now they understand the Ruger grief. But let's now go back to Zinoleesky and this house. Okay. He try. He try, but he try. I'm happy for him. But he sure say this one under him name. Based on, I'm not sure of what I'm saying, but based on what I heard before. Now, you see, record master dey there now. No, the issue, bros. I know the rumor then. Which I don't know, maybe it's true or not. I know the rumor there. I know the rumor there. I know the rumor there about say Zino no be he get his own, all the property. Na under Marlians name. Even the Ferrari, na under Marlians name. Then, no be say I dey talk say I dey sure. But if you say na true that they talk that time, bro, the guy just dey waste him time. He just dey buy property. He just dey buy, buy, buy. That, because if you watch that video, na Marley happy pass am o. Based on say, ah, another provider don my property. So I'm not saying, but I'm talking based on what I heard o. So if you say na him get the property, man, congrats. And when you check the paper, check your name. Tell them when they write in capital letter wey you know well. Small letter sometimes e don high, e go confuse you. Confirm if you say na your own, I'm happy for you. That get am, because, man, that house no be small house o. No be small house. Very sweet, portable, big house. No be small house at all. You know when I say portable, big house. No be small house. No, I love the No be small house. Okay. But yet, Nigeria house no be house. In which way? Honestly. In which way? The space management too much. The space management too much. You know, the space management. If you go abroad now, they dey give space. Space be like say children go fit for Yeah, oh yeah, that house now. I no sure say like five car fit park inside. No, na five car no fit park. Even for five car, place to play, garden for kids, all those kind of things. It's too much. No, the space management too much. I believe sometimes it depends the plan of the estate. And that's the houses for Lagos. Any estate, they are always looking. They are always managing space. But it depends. And it's just too much. It depends individual too, because this kind of thing, like my former boss, na so your own estate today. So he decided to buy two land, two plots. One for the building, then one for car park and garden. Now he turned the two plot to one compound. So I don't know, maybe they fit permit other estate, but na so he do him own. So if you see him garden and him car park, permit, na you know how to take build am. No, you know, it's all those kind of places dey. I don't believe all those kind of people because all those estate people, Na to manage space and get their money. But your own be say if they are not follow, if they dey follow design, say the one wey everything look alike, they fit no gree for wetin my former boss do. Because normally for your own na the same building. E just be say now when another house start today now, the empty field. Okay. So e give the area a small gap, which I believe maybe some estate. No wahala. We no go allow based on it's just one where everything dey No, the house wey Zino buy, na house already made house. No, I know, I know. I just dey talk. I just dey talk generally. Okay. I just dey talk generally. Well, let's move past that. Maybe okay. Let us still deliberate on this Kibi and Matter. And That Baba, that Babi. Nikki Babi, and also this guy. Wetin be this guy name? So Mayorkun. But meanwhile, Skiibii release one video now. Skiibii release one video of Nikki Babi. Ah, please now. Omo, this thing dey pain me, bro. E dey pain me. I swear. I believe say if she wake up in the morning, she no go like this thing. But make I just dey record for my own safety, sha. Because make I dey see wetin my eye dey see. How many things person wan use mouth talk? Abi I lie, brother? She say as I come, I come call una. I no ever see this kind thing before. This kind highness. Reason My life is gone. Ah, which kind highness be this? Don't you, can you hear me? I never see this. So, but you know say you and I, we had get this argument the other day, last week now, but over the weekend you dey with your family. You don reason the matter. Wetin still be your conclusion of this whole matter? For example, I asked viewers the other day, I say, if peradventure they go court, who gets the upper hand? No, normally, since that very day, even though na the girl dey lie, if they go court, the girl get upper hand. Because why? Na she be the girl among them, and four guys dey involved. She's the only girl, so na she be the victim. So even though she's saying the truth or not, she dey win Skiibii. Na she get the upper hand. Court o, police o, she get upper hand. But based on, if you want come, based on generally, based on person like me now, if I reason am, I no fit give her upper hand just like that. Because to me, she no sound serious. Number two, she sound like person wey get, wey don maybe mental problem, or she smoke, or she take wetin pass her power. And like this video wey Skiibii dey do now, another thing wey confuse me about that video, this one wey just show now. That compound na Skiibii compound be that? I will say no. Because that compound look like a normal house wey dem know. I believe say Skiibii no be take that kind of house. I don't know in what o, but me I believe say Skiibii go take a kind of tush compound small. So their matter tire me, bro. I tell you. With that video sef wey Skiibii release, he implicate himself more. Because Because how come that girl dey outside? How I come take find out wey enter your room? Room. You know say the girl dey mad. The outside wey dey. No be that compound, no be your compound. Maybe na I don't know who Skiibii house o. The thing be say, I reason the matter. Okay. I know, you know say me that I agree. I go 50% believe say that girl dey lie. Okay. Eh? For whatever she talk. Okay. And I also believe say that girl take something. Okay. Because people may know that girl, say that girl no dey smoke if you go out. That girl no dey drink because her head no strong for drink. She no dey try am. Okay. So she take something. When me I take something that time, be like say I no expect to take. Okay. I waka cross mirror go slap person, me no call me. Imagine. Because I dem don fandom me that day. Imagine that. So I understand that kind thing go make you do wetin you no expect. Imagine say the girl, they say the girl get light. Light. Brain. So I understand that thing, but then again, it's good make we educate ourselves. No, we learn from, we learn every day now. On the next step to take. By the time you invite a girl, the next step to take, so that I talk and say, if you go jail today, if you discover for jail, the innocent people for jail many pass the people wey dey innocent. Yeah, that one is. So if you use hard man, hard man take do something, you go land for where you no expect. You go land for jail. What of if the girl come take something, for instance, after I come make that video finish, the girl come dey waka for road, motor come enter. Omo, water even do as she take that thing, the thing overpower am, kpai. But omo to call it that. Firstly, all those people make mistake to even allow that girl to leave that house again. Because anything can still happen for road. Yeah, but you know, I They go chase her back to you. Me, I believe it. E get some condition where you go meet yourself. You dey confused. Because this kind of girl misbehaving like this. I don't know, maybe she drag knife, maybe she carry knife, maybe she carry something to wound herself. I don't know how that wound come about. Now, for you to keep that kind of person inside the house, you too go dey fear. It's either she fit kpai herself, she fit sleep no wake up. Many things go just dey come your head because now she's misbehaving. Normal, you no go compare normal guys with person wey get money, wey get lawyers and management and police friends also. Except that one. You no go compare. Except that. Even as a normal guy sef, even as a normal guy, listen, listen. It is better. It is better. Make you no run enter trouble. Call your family, let them bring police, make dem know come that particular environment. No, it depends. No be everything. But it depends, sha. You are right o. Eh? See, in a kind of scenario, I be tell you one. I know you say no be everything. Okay. You say some situation small. Na small situation. Dey turn to Then dey turn to big one. Na small situation. Abeg, no be anything. Make dey get the cream. There are some guys dey go even vex, even land the girl slap. So that im brain go set. Hard guy, hard guy. Me, I believe say if they even land that girl slap, that brain go set. Yeah, no be tear. Person may even tear her hand. Oh, well, And you see her brain go set. Oh, yeah, tear her one, eh. See, one time they talk about this whole thing. Make your cool sue the girl go court for 1 billion Naira. Naira. All that one na rubbish. Also, na just But another thing, I dey confused. That video, if you say Skiibii never even talk, me I go say maybe because I know say Skiibii face for that video. I see Skiibii face dey. Im face, e show clear. E show, e call. E say, "Come and go now." Okay, okay. Even though e no dey, na which house? If they dey kpai person for your house, na who dem fit go? You know, na video watch. I don't know how Skiibii house dey now. To understand na Skiibii house. Because the very good day. Wetin Very Dark Man talk? How the girl take comot from boot cruise, come go Skiibii house? No, na normal question now. Many question, many. Now, because the girl say they already invite am for boat, boat cruise. Cruise. Now, boat cruise, no be only you be the girl wey dey there. Other girls don go house. Why you follow them come house? Me, I believe say, man, maybe the girl high. Na high don make am misbehave. Na high, high. And again, if you come see hear some testimony from other girls as well, and one guy, Harrison. E get one girl, one influencer too now. He say, I believe maybe na her friend. I be see the girl video again. I no save am. That's why I put le fresh or problem. I don't know. No, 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 no be that one. I no think so. This one na mature lady, no be small girl. He say even she herself know say the girl dey lie. Say it's either two things. It's either she want to make money, or she can't control what she took. So because no, you know, like why I dey argue with you. I know you are right based on wetin you dey talk that very day. Because me, I don know say that voice no dey serious. You know if you wan kill me, I will still dey call you baby. You understand? Baby, stop that thing now. And you, I dey, I know now. So that boy, na that boy, man. If you say based on me, say they say ma judge that very day, I just tell the girl wey dey go house. You know that boy, say up till now, I no still think say the boys matter. It matter to me, sure. Because everybody dey react in a different way. It matter to me. As long as, because for court, they fit drag, they fit in a way, they fit argue that matter. They fit defend that matter of her boy. Well, it depends on individual, sure. Individual differences. Because of me, very good. Like, wetin me and you be dey talk that day. They don see. Imagine say you carry your phone, call me, say, "Local man, my baby wan kill me, wan use me for real." I will just cut my phone based on say I believe say you dey catch phone. Let me tell you why. But get person wey go come say, "Ah, local man, I wan die. They wan kill me." I will know say yes, you're in danger. Let me tell you why I say they fit argue that phone. Okay. You don agree say get some girlfriend, eh? Make their boyfriend dey beat them. They'll say, "Baby, kill me." That one dey. Eh? Yeah. Baby, you must kill. I know they come out, beat me, kill me. Yeah, that one dey. Brother, there are individual differences. That baby kill me no go sound like that baby own. That girl own. You go hide the sound now. Baby K, oh, brother, bro. There are different people. There are some people wey dem don run mental. Eh? Dem go dey smile. You go slap them. "You go kill me today. Oh." See this guy. They are different human beings. You no go talk say her voice, brother. Based on me, oh, I still no believe her, sha, based on that voice. See, don't be say me I believe her. I don't care about Skiibii. I don't even know Skiibii enough to talk say I no believe her, and I don't know the girl enough to talk say I no believe the girl. You understand? This is a man versus a woman. Four men versus woman. No, I know. No, normally the girl get power now. Wetin the guys say, I don tell you now. If you see, if one of your guy lose guard, no get sense, go carry ogbanje come house, make e go implicate am. I swear on God, eh? If you don dey shout, you don immediately at the time my slipper dey come for your house. Eh, but why? How the guy go know take no say na ogbanje? Ah, with this kind scenario, you suppose know. So wey dey run leave. See, e no concern me whether I no know, I no know. You made the decision. You no go drag me with your stupid decision. Baby, I follow you. But you be eyewitness now. Ah. Eyewitness better say, see, he was there before than say he dey all through. I was there, I left. Bye-bye. Than say he dey all through. Then from where I know reach, I talk say this was where I had. So the day wey this kind of thing happen to me, you for run leave me? When? When I do Rose. E happen to you, huh? Wey I carry babe, wey be say around 12, the babes out there, I dey on top bed. Ma run call body. Whether you call me, eh? Yeah, you for no call. Whether you call me, I go come, I go record you. I'll record the girl the way the girl dey behave. I'll record my time. And see, I don see things for me to lose guard. Person no go use my life play oludo. That one dey share. That one dey. Person no go use my life. You just be say, man, na wetin any man. Because of wrong decision. No, na wetin any man fit run into. Because on a very good day, you see most of those fine girls. Why you go dey carry girl go sleep for house, sleep? Why you go dey carry olosho? Eh? You know the girl before that date? Honestly. We date now, but that was the first day she want to sleep. Okay, first day. We wan sleep my house. Me wan sleep your house. You know, there are some situation where I still no fit control, sha. Eh? But me, even though if e no be your fault, I no go dey there. But I don't know the way na bus I take run go as I go call God. Even my landlord, that one wey call. E good. We no fit hold am now. E good. I call the man now. E good, e good. Because I was very confused. So people go use shame no call or fear no call. Na there you dey enter more problem. You dey enter more problem. No, this one no be shame o. When person dey, oh boy, no be small thing o. You still allow the girl come? Yeah, she still be my friend now. And but since that day, man, you no flag, eh? Mission end o. You no flag. She following day, she come like dey open up to me. Dey tell me one or two things. Say get ogbanje spirit. Man, that kind of thing. She just dey call me once in a while now. You still dey call? She get a spirit husband of a thing. So na spirit husband. Na me. Say for her life, say na only one guy dey knack am. I pray she no even see this video, I go no even talk am out. Say for her life, na only one guy fit knack am. Wey issue no go dey. But any guy wey try knack am, na problem. But that day you no fly. That kind of matter will fly. That man, maybe na you for break the spirit, you for fly. You will fly. Maybe na you for break the spirit. Even as that thing happen, cucumber turn to water. You sleep. Hey, you fly. When I want for you. So you just be say, man, we just dey more careful, sha, because most of these fine girl wey dey fine girl see shape, man. Some of them, man, they are not ordinary. I go prefer take a girl to an hotel. And no be overnight. People make dey do overnight, and I dey put themselves for problem. Oh, you know one thing I want tell you. If you dey do olosho, now you go talk that one. You get any girlfriend, any girl wey you dey take, wey turn to your girlfriend. Na one day you start, and na one day she go come your house, come sleep. So if that kind of scenario come happen, what do you want to do? I go advise, my advice be say, please, if you dey date girl, Okay, the first day we want. If you dey date girl, if you dey date girl, if you dey date girl, the first day, the first time una wan fly, abeg notice this thing, please. Make sure say, try to make sure say na towards the evening she no go sleep or afternoon. Once you don confirm her, you don run and finish. Ehen, then subsequently, I still get your point too. They open up. But some spirit no dey wake up in the afternoon. Na that night they go wake up. So even though you don run am in the afternoon, you dey pure in the afternoon. The next time you go wan come sleep in God. Eh? Na that time you go pick up now. You wan come sleep. Now you don run her shit in the afternoon like two, three, four times. No issue, everything go well. You know, you get one day wey she go wan come sleep. Ah, that kind of spirit, na the night e dey pick up. E dey pick up. There are some situation people no fit control. You understand? So, you know, if na abroad now, they get CCTV for their parlor. Go and get, if you know say you dey do, go get CCTV for parlor. You know, I no get the advice, sha. Go get CCTV is the best. Make you record the thing. You understand? That's all. God go help us. God help us. God just help us. That's just the language. Because no, no, how you try protect yourself, you go enter one day. One day, one day, problem go find you. It's not our portion. So problem go find you. So guys, thank you very much for watching. Boy, Adams. Let me catch you next time. Peace.